Бу аныгы стиллээх туоты ЫМКЫМ ЫМКЫМ диэн материалынан дьиэбит тутуллунна. Үчүгэй баайы аныгылыы аан, аныгылыы стиллээх бээлэрэ уоппутун под ключ диэн тутан биэрдилэр. Итиибит киирдэ, билигин уже барыта холбонон турар. Үчүгэй баайы. Манна билигин Даша киирэн иһиэххэрэ. Билигин бу зал. Зал уонна хос. Биһи дьиэбит төрдөн квадраттаах этэ. Ол иһин хос тахсыбата. Ол иһин бу залы кытта тэҥ буолар. Аха. Бу манна киирдэхпитинэ кухням кэлэр. Барыта маннык уотун холбонор. Үчүгэй баайы. Аха. Бу рестораннай Уубут иһин барыта кэлэр. Үчүгэй. Биһи урут благостранный дьиэ олорботох буолукпут дии. Онон билигин үөрэбит-көтөбүт. Билигин аныгылыы стиллээх благостранный дьиэ буолар. Бу барыта эмиэ аныгылыы стиллээх илиибитин уунабыт, үчүгэй баҕайы. Үөрэбит-көтөбүт. Бу ваннабыт уута иһин барыта кэлэр. Үчүгэй баҕайы. Аха, уонна бу туалеппыт барыта уже Аха, аны су котельная бар да, көрдөрөҕүм да? Аха, котельная көрдөрүөм аха. Манна Буолла. Манна киирэн эрэр. Туора барар. Алга кэлэн эрэр. Тахсан эрэр. Манна манна устан эрэр. Манна кэлин. Бу котельнайбыт. Үчүгэй баҕайы аныгылыы стиллээх ёмкас буолар уолу дии. Улахан баҕайы. Үчүгэй. Уонна аныгылыы стиллээх котельнай оһох. Бу барыта билигин сылаас буолан турар. Алтыонча. Билигин бу температурам үскэ турар. Үчүгэй баҕайы. Үчүгэй баҕайытык оҥордулар. Аха, Александр, онно тугу этиэҥ этэй бу дьиэҕит былдьаммыгытыгар туох ханаалаах этигитий уонна билигин хайдах настроениелааххытый? Билигин үөрэ буолла, хаһааҥҥы дылы хомуйан дьиэбитий. Бу дьиэбин туппут ИП Романов тэрилтэҕэ махталбын тиэрдэбин уонна Захаров Дьулустаан диэн корреспондент уол кэлэн манна бары бригадинан кэлэннэр дьиэбин туппуттарын махталбын тиэрдэбин. Манна үһүүрбүт-көппүт, туттаабыт үлэлэспит дьоҥҥо мугура оһох сүһүөхпэр бэйэм сүгүрүйэн туран диэбит курдук семьям аатыттан үлэҕитигэр үрдүк ситиһиини дьоллоох олоҕу уонна өссө Сахам сирин олохтоохторугар эмиэ махталбын тиэрдэбин. Бары үһүрбүттэригэр, көппүттэригэр, күүс-көмө буолбуттарыгар билигин